Der Fine R.I.P. Adventskalender. Schlechte Witze, arg gequält. Raus! Ja. Mami, Mami, da, Mutter ist ein Laminat. Kann man noch was von dem Glühwein haben? Mami, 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 Mami. Zähne sind ein Laminat. So, jetzt erzähl doch mal richtig. Nee, okay, das war's. Okay, komm. Mami, Mami, in der Schule sagen alle, ich hätte so lange Zähne. Sei ruhig, Peter, du zerkratzt mir das Laminat. Ja, so ist er wirklich besser. Doch. Gut, ist gekauft. Harry, gut, für dich? Gut, ja. Ja, ist okay. Ich hab den Witz nicht verstanden. www.palzrock.de.